Idemo, Flop. Stižem, Bing. Koko. Hej, Bing. Bog, Charlie. Bog, Bing. Bog, Pando. Sugla. Nekome se žuri. Mjau. Bing. Jesi li dobro, Bing? Da, ma nimo ništa. Balon. Iza ugla, tik do vas, Bing i Sula nešto pronalaze danas. Gle. O, što je to zapelo na stablu? Gdje? Tamo. Nisam siguran što je to. Hajmo pogledati. Dobro. Što je to, Flop? O, to je lebdeći balon. O, patkica balon. Jadna leteća patkica. Možeš i otplesti, Flop? Da, stižem. Kako je zapela tamo gore, Flop? Vjerojatno je netko nije čvrsto držao, pa je odletjela na stablo. Mogu je ja držat? Ja! Pa zašto se ne biste izmjenjivali? Ja prva! Ne možete oboje biti prvi. Znate što? Držat ću uzicu iza leđa, a onaj tko pogodi u kojoj je ruci držim, bit će prvi na redu. U ovoj! Morate izabrati različitu ruku. Okej. U ovoj! U ovoj! Izvoli, Bing. Jej! Reći ću letećoj patkici da leti skroz do jezera. To je malo daleko, Bing. A da odvedeš leteću patkicu do klupe? Da. Pa će biti Sulin red. Leteća patkica! Kvak, kvak, kvak! Čvrsto drži uzicu, Bing, ili će leteća patkica odletjeti. Bing, moraš doletiti do klupe da ja mogu doći na red. Uhu, jej! Moj red! Kad će opet biti moj red, Flop? A da ti odletiš do onog stabla, Sula, Okej. i onda će opet biti tvoj red, Bing. Hajde, leteća patkice. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Hajde, Sula, požuri. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Leteća patkica. Ne volim čekati. Pa, ne bi ni trebao kad biste skupa držali leteću patkicu. Ali gle, to je samo jedna uzica. A možemo napraviti još jednu. Izvolite. Evo, sad je oboje možete držati. Hvala, Flop. Držite čvrsto. Jej! O ne, pobjeći će Flop. Hvala, Flop. Evo, ako ne želite da vam leteća patkica odleti, morate je držati čvrsto i držati se skupa. A sad probajmo opet. Mi smo leteće patkice. Kamo idemo, Bing? Možda da leteće patkice odlete do ulične svjetiljke. Jej! Leteća patkica! Kvak, kvak, kvak! Bing, uspori malo! Moramo se držati skupa! Kamo sad? Dobro. Leteće patkice lete do onog plavog grma. To je hortenzija. U pravu si, Sula. Drži čvrsto, Sula, i držimo se skupa. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Kamo sad? Dobro. Leteće patkice, odletite do kipa. Jej! Leteća patkica, kvak, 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 kvak. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Leteća patkica, kvak, kvak, kvak. Leteće patkice, držite se čvrsto i zajedno. Kamo sad? Leteće patkice, odletite do jezera. Leteće patkice, kvak, kvak, kvak. Leteće patkice, kvak, kvak, kvak.
Ne. Zle! Pobjeći će! Ulovi je Flop! Previsoko je Bing. Ne mogu je uhvatiti. Ne. Hoće se spustiti dolje? Mislim da ne. Otišla je previsoko. Ne. Nismo držali čvrsto. Nismo se držali skupa, zar ne, Bing? Baš tako. Ne. Volim igrati leteće patkice. I ja isto. Pa, možete se i dalje igrati letećih patkica. Ali više nemamo patkicu s kojom možemo letjeti. Znam da nemate. Ja ne letim dobro kao patkica balon. Ali možemo se držati čvrsto. Tako. I biti zajedno. Ti si patkica u sredini, Flop. A sad? Leteće patkice lete do sjenice! Leteće patkice! Leteće patkice! Bok! Ja i Sula smo našli balon, a on se izgubio u stablu. Bilo je teško čekati svoj red, pa smo ga umjesto toga držali skupa. Ali onda smo se prestali držati skupa i čvrsto, pa je balon patkica odletio i više se nismo mogli igrati s balonom. Onda Flop je bio patkica i opet smo se igrali. Kad ti je teško čekati na red, tad možeš misliti novu igru. Držati se skupa. To je Bing fora. Leteće patkice! Kvak, kvak, kvak!